Kalimantan Selatan masih minim tenaga pengajar. Hal ini tentunya akan berdampak pada dunia pendidikan di banua. Sedangkan jatah penerimaan calon pendidik PNS kada sebanding dengan kekurangan tenaga pengajar di sekolah. Kalimantan Selatan hanya mendapatkan jatah menerima guru PNS sebanyak 202 orang, sedangkan jumlah tersebut dinilai masih jauh dari kuota nang dibutuhkan. Kalimantan Selatan masih minim tenaga pengajar. Kurangnya tenaga pengajar ini tentunya akan berdampak pada dunia pendidikan di banua. Sedangkan jatah penerimaan calon pendidik PNS kada sebanding dengan kekurangan tenaga pengajar di sekolah. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan M. Yusuf Effendi, wayah ditakuni Prima TV Kamis 30 Januari 2020 memadahakan, pada penerimaan calon pegawai negeri sipil tahun 2019 lalu, Kalimantan Selatan hanya mendapatkan jatah menerima guru PNS sebanyak 202 orang, sedangkan jumlah tersebut dinilai masih jauh dari kuota nang dibutuhkan. Sementara peraturan penghapusan tenaga honorer oleh pemerintah pusat akan membuat kekurangan guru di sekolah semakin meningkat. Karena bila guru honorer dihapus, maka otomatis tenaga pengajar di berbagai sekolah akan kosong. Sedangkan guru PNS yang tersedia, ujar M. Yusuf Effendi, kada mencukupi. Kita sebagai pimpinan yang mengelola satu pendidikan yang disebut dengan SMA, SMK, dan SMP juga merasa dirugikan karena kita akan kekurangan guru. Nah, jadi harapan kami, kalau sejumlah apa guru yang berkiprah sekolah negeri ini misalnya ya kurang lebih 3.000, nah disediakan formasinya 3.000 misalnya, nah alhamdulillah. Walaupun misalnya ada dua kualifikasi, ada CPNS misalnya sekian apa ribu misalnya, nah sisanya P3K misalnya sekian ribu, nah itu mudah-mudahan seperti itu. Namun pemerintah pusat, ujar M. Yusuf Effendi, memberikan kesempatan pada guru honor untuk menjadi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja mengikuti tes PPPK yang dilaksanakan oleh Kemendagri. Kesempatan ini pun diharapkan, ujar M. Yusuf Effendi, bisa dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh seluruh guru honorer nang ada di banua.